Sawan volume taruh, sawan volume taruh, sawan volume taruh. Sawan, sawan, sawan taruh, sawan taruh. Satu yang menghormat banyak belum pakai. Sini yang VIP asukman begini. Sini orang yang no please yang pada kita. Sini VIP ni VIP bukan ni audience lo. Please yang saya tu pada. Ayang kau je masalah sini tu paling tong nai. Pengkuluk digi. Only je masalah lo. Bos sini tu permission mana ayang kau. Sini VIP saya begini. Audience please no yang saya tu pada. Yang saya tu pada enjoy tu pada. Orang borta-borta. Belakan hambai, sini rista grup songno, tahu sini musamong ya kalau hana hai sekisa kok kerana berkat tangai, sini Potris Krishnapur, Twing Celebration Committee ni, Vice Convener, Borang Menasar Govinda Hari Jamatia, Borang Jarar Jago. Thani koknarkan bagai tei bono chung risha tei bes ruwei chung bono borom ya pholainai sini risha Target senja fakor lainai sini Vice Convener bagai sembono risate best riwoi borom ya pholainai
Jangan tangan apa kamu bego. Fargesun joto ya pak horma bai hamar lanyai sun joto ya pak horma lanyai fadi farge sini tunen tuingo pacha thani kognar nan bagai sini bais kombina manager jago Gijotono sekarang heavy drink bisi ketal to sopaya ko 12 ni pore hingke sini 1435 drink bisi ketal tripa ira sopai nai gai ni bangai joto ani takut te hukuk sono ang pipeline hambai maya paro tinisung joto kabaksa ya pribaksa khlaigai sini tongthok train bisiketalno joto 1435 no lam soklaigani bangai joto tiareng laijak 12 ni pore ingge जों joto momtui lainai sini bisiketalno जों lamjak soklainai haini bangai जों tininiyo pandago joto takukte buksong nirok joto pal khlaigai जों bai baksa thagi musang ro phaimani bangai sini pandano जों blaike hambai maya paru tininiyo tring bisiketalo lam somani pandago tini sini habubagara sini bubagara maharaj produk kishor department bo phaina kok tomani sini hastego barat hagutorni home minister sini Amit Shah ji phai tomani bangai bo bai meeting tomani bangai bo phaimaliya honi sino sahara haifano sinor taibu nogare kotor ringjak tongo sini Tripura hasteni Tripura sahan khai mantri sini sar bikas department tes rapsan bisingo bo phai sok phainai teiboni yagolo sini titi edi sini em boran ganang sar komol koloi bo phai sok phainai haini bangai जों joto palka जों lamjak sugainai teibo sinoro sini dofate hani bangai samtanai rok phai tongo जों boroni kokno जों khoroksa khlai जों khna laigani bangai जों tiar tongainai ingke tinino pandani sini 29 Krishnapur Tring Celebration Committee ni convener sini boron ganang watrai mol somno pipeline hambai maya poro tini boni tuidul babai tino panda songsa jagai tongo haini bangai bonus जों blaike hambai maya poro sini committee top থেকে tei boni yagulo joint convener sini boron ganang Mahendra Deborma bonamo pipeline hambai maya poro tei sinaro phai sok phaijak sini social worker sini madam Gita Deborma namo pipeline hambai maya poro tei sini tei thampai Holy Cross High School ni principal sister Jennifer namo pipeline hambai maya poro जों bai baksa sini panno phai kring phaimani bangai bonamo जों hambai maya poro ingai ni bangai tini no panda blaike tongthok lainai blaike khatung lainai jamani humane sinero tinino tring bisiketa lam sokmani pandago जों bai baksa tongthokani bangai Tripura hasteni rasamun kringrok phai tongo जों to social media ro जों kabangno viral bonukha tei khobo khanakha haini bangai जों joto naisinglainai pal baksa borni rasam rok khna lainai tei boni logo musamung logo tongo musamung kreng kabangma phai sok phaijak moborni musamung bo जों nailainai gaini bangai tring bisiketal जों joto no saimano bisi breng no जों tring palailaigo sini je busimani je khanamani 590 AD ni simi sini tring bisiketal lekha jagi phaimani tini inge 1434 12 pore inge 1435 singnai जों bono lam soknai haisi gaini bangai जों je nokmani simani joratoi 1991 ni simi
sini tring bisikata palai jagi phai tungu hai kleine sudu timi simia jeng buskang bisigo hai no hai kene jeng palai lainai jeng sini elkago manik deborma edisi village tei dokhin gogolgo edisi village o amsoigo sudu tini simia thangnai bisigo hai no jeng palai leika bonisai bisi sekang sekango hai no sini tui thampai kamigo jokonte 1997 logo sentring palai lekha o jora logo sini elkani borok ba sini serai rok tamano tring hu abo busia abo hairo kwang ma tongu kintu ba tabo oste oste jotono busigai jotono sigi phai age jeng jokonte tei thampai kamigo sentring palai lephro afro baksa baksa borok tring palai gani blaiki khiri jago jara tring palai nei rongke ugropanthi pho borok haiya pho hunoi gamma podere po sigri jago o jora rogo jeng sini hani bangai do phani bangai jeng sini sai rogno next generation no sirogani bangai jeng bokhatoroi jeng afroni simino jeng palai phai tong omai keno jeng palai thangnai haini bangai takuk tei bukuk song o tring bisikata le bising tei ang kaisa message rogani musugo sini am soini jara sala sikla buri sikla tongnai tei jara sarai tongnai rono ang koi gani musugo o tring bisikata le bisingo jeng somai tangnai nai sini jara tak bohai no busia khlaigai phekjangnai bai kobuloi jara tong tongnai rokno ang request khainai o tring bisikata le bising tik lagai jeng jahate sini pheijangnai jinis rok ba sini hamya jinis rokno jeng bhai khia karlai mano bhai ke jeng kaham ke sini sak kaham tonglai mano abona ang koi mungnaro noni thanigo tei bani thang noni thanam koi mungnaro go tini jeng tini tring bisikata palai thanigo sini serai rok ba sini sela rok hasal hasal ni phainai kwangma tongo o jorago sini jara bike cycle chaloknai ba gari chaloknai abo hairo tabo je weather hamyani bangai lama kaham khe nogia abo hairo ni bangai kwangma sini lahar pati mangai mano hai ni bangai jara sini jara chrai rok jara chaloknai malkhung chaloknai bicycle chaloknai abo hairo na request khainai nirok jahate duluk duluk laigai sini sak kaham ni bangai chalogoi dongani bangai ba phaigani bangai ang jotoni thanigo koimung naru haini bangai ang bisi kok kabang saya ani saiteng olok kok sanai tongo jeng sini tabok program cholegoi tongo mosamung tabok cholegoi tongo sini am choini engai jara mosamung kereng rosamung kereng abo hairo jeng nailai joto khabasa yapri baksak lagai jeng joto jeng kono burai tong lai englai yagai kono kaijang lai yagai kaham khe jeng sak baisak mili lagi jeng kaham khe nailai gani bangai joto ni thani gori request khai ani kisi sa kok samuno orno pairkha joto no hambai pare jeng joto pau khe yabo khorob lai nai pare ke jeng tabugo jaro haina hai musamung bukhak thangai nai mosamunai ni sekang sinar kisa sokat sopa jak thangmo thase mosawi thangnai rista group pin sujago jagawa bon botolang kobok nai norm sokat phaitong phainan bagi jabo khoroksa thase mosai thangnai sini rista group rokno hamjagai sini tiasar sebuklainai sini taku roton boborno hamjagai borno kisa sokat khlakya bornoi o sokat na tongna bagai arista group rokno kobok nai tabok jeng mosamunai lenai sasalang group obne yaglo tiar tongna bagai kobok nai sini serai busatia licha de bormano tiar tongna bagai kobok so sini rista group ni godi jora belai kesa bun khachini jeng program kobangma paile mangla ege jengjo tong yapo kholma nai pare ke jeng tabok jora nai
जोंनि सासलां ग्रुप न गरनै मोसानायनि बागै जों बर'नि जरा रोजागौ जों ज'थ' यामा खर'रायनाय जेफोर मोसानाय रं स्टेजआव गावो जों बर'नि बागै याफा खर' बै बर'नाव फान लायनो फायदि